Fiafiaga o le agaga ua maua foi lenei avanoa tatou te fesootai ai ma faafesoaai ai o le lesona o le faamoemoe. Faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu mafai ona maimoa mai, ia aemaise paaga masani o lenei polokalame. Faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Keriso. Ae le i feagai tatou ma le suesueina o le lesona, aua o le lesona lona tolu lenei, o la tatou vaavaai foi i se maimoaga, ia, a o se fetufaaiga foi faatatau i le taua o le vaega lona tolu lenei o le lesona, o le a tatou suesueina e faatatau i le taamilosaga o le olaga. O lau faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo o soifua lalagi e faavavau, matou te faafetai tele lava lenei avanoa matagofie, o le a matou suesueina lau Afioga, matou te valaau atu ai ma le agaga maualalo i le taitaiga a le Agaga Paia e fesoasoani mai i lenei suesuega. Faamanuia le faafofoga ma le maimoa mai o le atunuu i le suafa o Keriso. Amene. O le lesona lona tolu lenei lea ua tatou suesueina foi i lenei foi kuata lona lua lenei tausaga e faatatau i tulaga o aiga. Sa tatou vaavaai i le tulaga o le fesuiaiga o le tau, ia aemaise o paō o le olaga i le amataga o le tatou lesona, ma ua mautinoa ai o le ogatotonu atoa o le suesueina o le lesona lenei i galuega ma fuafuaga a le Atua o le aiga. A o le ogatotonu o fuafuaga o le aiga o Keriso. E sao lea lua susuga toeaina? Lona uiga, afai o le ogatotonu le fuafuaga a le Atua i le aiga tagata, o fuafuaga foi la ma le faatavalega o le soifuaga o le olaga o le tagata, e ogatotonu ai Keriso. O le aso la lea o le a tatou suesueina ai le lesona e faatatau i taamilosaga foi lea ma le tapenaina o le tagata i le suiga o le olaga, ia ma le agagai i le tulaga o le fanau mai, ia seia oo ina avea ma tagata talavou ma fai ana filifiliga ma faaipoipo, ia ma avea ma tagata matua, ia sosoo atu ai ma loa ma sauni tapena e maliu. Ia, o nei lava la tapenaga, o lea o le a tatou vaavaai ai i le suesueina o le lesona lenei, o lea la ua taoto ai le mau faatatau i le tatou suesuega lenei, ae le i feagai la tatou ma le faitauina o le mau nei, se aumaia se oloa vaavaai i le tulaga o le sooga o le lesona ua mavae faatatau i le tulaga o filifiliga. Aua e pei se i o le lesona lenei, o lea tatou te vaavaai i le filifiliga e tatau ona filifili ai le tagata, po o aiga foi, ae le i taavale le soifuaga ma le fanau mai o le tagata, ae ua mautinoa lava tulaga o mea mavaevae. Ia, aua o le talanoaga lea e fai i le tatou suesuega o lo o tatou talanoa i galuega a le Atua. So, a tatou le amata mai i le faavae la ea, ia ona faigata lea ona tatou mulimuli i le, i le, i le, i le auga o le, o le, o le mea e tata'i ai tatou e le lesona. Ae ona o galuega a le Atua ia lea o lo o tatou talanoa ai, ia, ona tatou iloa laia o lea e faailoa mai e le Atua ia ana galuega ia i tatou i ana auala, ina ia mafai ai ona taitaiina i tatou. Lea e faasino agai i ai upu o le tatou Matua pe a oo ina tatou faitau i ai pei ona, pei ona taua. Ah. Taua tele. O le a sau saunoaga Silafau i le vaega lea o le sooga mai le vaiaso lea mai i le autu foi o le lesona i lenei vaiaso? Lesona o le vaiaso lea sa tatou suesueina ai ma tatou matamata ai i filifiliga a le tagata i totonu o le aiga, amata mai lava i matua seia oo i fanau, filifiliga taitoatasi a le tagata ma filifiliga faitele a le aiga. A o lea la ua tatou sosoo nei, o lea ua sooga lea ua i ai nei, fai mai o sauniuniga mo suiga o le olaga. O le fesootaiga la o le filifiliga a le tagata ma le suiga o le olaga, faataitaiga pei o totonu o le aiga. Na soifua mai fanau i totonu o le aiga, a, e le i ai mai le latou laiti se amata mai i le pepe seia oo mai agai i luga i le 6, 7 seia oo lava i le 10 tausaga. E leai ni a latou filifiliga na faia. A, e le, o le a sa i lalo lava o le filifiliga, o le mea e filifili ai matua e fai o le mea lena. Ae ina ua oo loa ina ua faasolo i luga le matua ua agai i le soifuaga talavou le, le fanau, amata loa ona fai a latou filifiliga, aua ua amata ona oo i le mea e tau o le suiga o le olaga. Ua le o toe laitiiti ua toe, ua oo i le taimi e tatau ai ona iloa le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai. O le lesona la o le vaiaso lenei, e tatau ona sauniuni le talavou, le fanau, mo suiga ia la a laa i ai a latou, lea la a latou faia a latou filifiliga, o suiga na o le olaga i totonu o le aiga. I la'u la matamata o le sosooga lena o lea e mana'o le lesona ina ia mafai ona tatou matamata i le sosoo mai lava o le mai sau le tamaitiiti seia oo lava, lea o le a tatou faasolo ina oo i le matua, Fai le aiga, ma oo atu lava ina matua, ia ma oo i le tulaga o le tuugamau pei ona o lea sa e saunoa i ai. E lau la matamata o le fesootaiga lena, o le filifiliga e ao ina sauni le tagata, o lau filifiliga lea e te sauni ai mo le faiga o le suiga, mo le suiga lea o le a laa i ai le olaga. Faafetai tele lava la. Ae le i taavale le vae o le uati foi lea i le soifuaga ma le olaga o le tagata, lea la ua aumai le tatou matua tauloto foi lea i se i tatou vaavaai ai i le mea e finagalo ai le Atua e faatatau i le taaviliga lea o le soifuaga o le tagata i le Salamo lena e maua ai le tatou matua i le fuaiupu e 13. Ia, Salamo lena e 85, ia, 13. Ia, se i tatou faitau faatasi la. Ia, e muamua atu i ona luma le amiotonu, na te faatumauina foi ona vae i ala. Ia, e foliga mai o le o lea ua tatou suesueina le vaega sili e pei ona taua e le susuga i le toeaina ia Chris, le polokalame a le Atua. Lona uiga, e oo lava i le laa ma le savali o le tagata ma ana fuafuaga i le taaviliga o lona olaga, o le faatonuga uma mai lava lea ua faatonu mai e le Atua. A, a la lea lea ua aumai nei, se aumaia la, o le a se vaega sili ona taua lea fai mai ia le faamatalaga lea e muamua i ou luma le amiotonu. Lona uiga, e le o le vae o le tagata e muamua, e i ai le mea e muamua atu. Lona uiga pei o se faataitaiga i le taimi na o ese mai ai ia Isaraelu mai Aikupito, a, na muamua i luma le ao faaniutu i le ao, a o le afi faaniutu i le po. Chris, o le a se saunoaga i le faatatau i le vaega lea? Ia, o galuega o faavae uma ai o galuega a le Atua lea na amata atu ai ia le talatalanoa atu. A, aua e le mafai ona tatou malamalama i le taitaiga a le Atua seiavagana ai ona tatou malamalama i le amataga o galuega a le Atua. I le faavaeina lava la o le galuega a le Atua mai le amataga, a, faavae lava i le amiotonu. Na fai e le Atua le lagi ma le lalolagi ma sami ma punouai ma mea uma o lo o i ai, i Lana amiotonu. Le amiotonu la o le Atua lea e taualuga i Lona faia o le tagata i Lona faatusa. So, o fuafuaga uma lava na la e faavae i ai le Afioga lea a le Atua e muamua i ona luma le amiotonu. Mea uma sa fai e le Atua ma fai ai le tagata i lona faatusa, na fai mo le tagata ina ia manuia le tagata. Pe a tumau le tagata i le ala o le amiotonu, ona tumau lea o ona vae i le, a, i le amiotonu o le Atua. Ae a alu ese ai le tagata, ia, ona tatou iloa lea mai le molimau a le Tusi Paia, o lona iuga o le oti, lea ua tatou tofo nei i ai. Lea e ala ai ona ave tatou i le lesona, ave lava i le faaiuga, a, o sauniuniga mo le oti. A o le sauniuniga lena mo le oti e le mafai ona tatou malamalama ma manino lelei i ai, seivagana ai ua tatou malamalama lelei i le sauniuniga lea na fai i le amataga matua, upu mulimuli ia o le a foi o le Tusi Paia ina ua uma ona fai e le Atua ana galuega i le amataga i le Kenese lona mataupu e 2 lona fuaiupu e 3, a, ma ona malolo ai lea o ia mai ana galuega uma na ia faia ma ana saunia. O le upu mulimuli lava lena i ina i le Kenese lena e 2 o le saunia. So e i ai mea sa saunia e le Atua, lea e faatatau i ai le tatou suesuega i le lesona, sa tapena ma saunia e le Atua le tagata mo suiga. Lea na ala e le i teitei fai atu le Atua i le tagata, aua e te ai i le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, leaga o le aso e te ai ai, e te oti ai. Ia, pe, pei o, a sui la e tatou le upu lena o le oti i le upu o le sui ona faapea lea o le mau, aua e te ai i le, i le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, a, leaga o le aso e te ai ai, e te sui ai. Ia, na tapena la e le Atua le tagata ina ia savali i le amiotonu, ina ia sauni mo le suiga. E le o le suiga la lea na manao ai le Atua o le oti le tagata, a o le suiga na manao le Atua e oo i ai le tagata o le ola e faavavau. Amen. Pe a na tumau la le tagata i le usitai po o le amiotonu a le Atua lea e aumai e le tatou Matua, se manu e le aveesea e le Atua le laau o le ola sa i totonu o Etena. Aua o lea tatou te olaga na sala loa le tagata tu le agelu mai le pelu afi. E faasa le tagata ona toe ai le laau o le ola. Ae ana faapea e le, e le, e le, a foi, e le faalogotā le tagata i le poloaiga a le Atua, e oo mai nei lava, o la e ai le tagata i le fua o le laau o le ola, ma ola pea. Taua tele. O le, o le, o le sausaunoaga Silafau a o saunoa i Chris i le vaega lea, e foliga mai la ia te au, o le polokalame lava lea a le Atua, ae taavale le olaga o le tagata, o le amiotonu lava le mea sili ona taua. Leaga o le faigamalo lea a le Atua e le mafai ona suia, o le Atua e le liliu ananafi le aso, le amiotonu lava la lea lea ua le iloa, ua le mafai ai ona maua le va feagai ai o le tagata ma le Atua. A, lea ua taua e le matua tauloto i le aso, faatatau le laa o le tagata e muamua le amiotonu a le Atua. A, se aumaia sau. Nei faafetai. Pei lava ona ou taua, o le lesona o le kuata atoa lenei mo aiga. A, o lea la ua tatou oo mai pei ona ou fai atu le fesootaiga. Lea ua tatou oo mai i le vaega lea, a, o le, o le tapenaga o le fanau Lea e fai mai ai i, fai mai le, fai mai loa lea o le, mo le suiga o le olaga ma le soifuaga o le a agai i ai le fanau i totonu o le aiga. Fai mai loa lea o Solomona, Aoao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le toe tea ese ai. O le fesili, o a ala lea e fai mai Solomona? O ala o le Atua, o le amiotonu a le Atua, e aoao ai. Fai mai Solomona i le Faataoto e 26, fuaiupu 23, a Faataoto 23 fuaiupu 26, Lou atalii e, Aumaia lou loto ia te au, ma ia fiafia ou mata i ou ala. O suiga na lea na manao lea e fai mai ai Solomona i le i i, o suiga na e tatau ona, o sauniuniga na aua o le lesona o le vaiaso nei, o sauniuniga mo suiga. O le tapenaga lea i totonu o le aiga e ao ina tapena ai, na ta, aua lea pei ona ou taua i le susuga a Kuisi ma lau susuga, na tapena e le Atua le aiga i le amataga o Atamu ma Eva. Lea la ua tuu mai i le tagata, Le tapenaga lena e fai e le tagata i totonu o le aiga, o lea e fai mai o le aiga o le tamaiilagi lea i le soifuaga lenei ma le lalolagi lenei. O lona uiga la, o le tapenaga ma le suiga o le soifuaga i totonu o le aiga, e faalagolago ia tatou o matua, e faalagolago i le tama ma le tina, tapenaga o fanau mo suiga o le olaga. Aua o suiga ia o le pei ona ou fai atu, e le faatoa sui amata ona sui le soifuaga o le fanau ina ua fai a latou filifiliga lea ua sosoo mai i i na sauniuniga, e tatau la ona tatou matamata i ai, ia tapena fanau ina ia savavali i le amiotonu pei ona fai mai ai Solomona i i. Leaga o lea e fai mai e muamua lava le amiotonu. A savavali la le fanau i le amiotonu lea na tapena ai ma aoao ai e a'u le tama, e tumau ai foi o latou vae lea e fai mai ai Sala, ia, ia le fai salamo i le salamo lea. E muamua le amiotonu ona faatumauina ai lea o outou vae i o latou ala. Ala na lea na fai mai ai Solomona, aoao la le tama, ia tusa ma ala na o le Atua. Taua tele. O le vaega la lea ua tatou vaavaai la i le lesona lenei i le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, i le suesueina o le lesona lenei, e pei se i e foliga mai o le tele o suiga o mea nei, o lea e tautalagia ai i le faamatalaga foi lea a le Aposetolo o Paulo, a, ua agasala tagata uma ma le oo i le viiga, e mafua mai le tele o suiga o mea o le olaga, a, e tapena ai le tagata, ona o le agasala. Ona o le amiotonu lava lea na finagalo le Atua e fai i le tagata, aua e te ai lea na taua e le Susuga ia Chris, a, ia, o lea la ua tatou vaavaai ai, ua oi mea uma, ma i ai le suiga o mea uma. Ia lea ua aumai foi la le tapenaga a le tagata e ese le taua, aua o lea la tatou vaavaai nei i le muamua Korinito mataupu e 10, o lea e faamatalaina ai le le omai o le fanauga a Isaraelu mai le mea sa nofo pologa ai. A, lea e faamatala la e Paulo, na ui mai i lalo o le sami ulaula ma papatiso, a. Ina faamatala uma lava lea e Paulo le, le lauga lenei, a. Ia e sau ai tua i fai mai le toatele foi o isi na faalogogata, a, na fago ai i le vao, a, fai mai na taatitia solo o latou tino, a. E foliga mai la, o le mea lea e finagalo ai le Atua, o le suiga o le olaga, pe lea tautalagia e le aposetolo o Paulo, se ua ia Keriso le a? O le tagata fou lea. O lona uiga o le finagalo lava la o le Atua, ia sui le tagata. A, o le suiga lava la lea e tatau ona sui ai le tagata, ia toe maua le atoatoa o le mea lea e fanau a tagata, a, le amiotonu lava lea e finagalo ai le Atua. A, Chris, le, aua le vaega taua lea ua tatou oo nei i ai, le suiga. O le tele o suiga e tutupu mai ma aliali mai. Io, aua o le vaega, o le vaega amata lena lea tatou te i ai nei la e taua ai la le, le isi le itu faafeagai o le, o le, o le tapega mo le suiga. I, i le faatatau agai i e e le, e le tapega mo suiga. Aua o le mea lena e iloa ai le eseesega. A. E iloa le eseesega ia i latou o e tapega ma e le tapega. A. E, o le, o le vaega la lea e le tapega o tagata foi e, e a foi e latou te le o iloa e latou te le o tapega mo suiga. A. So, o, o le eseesega o le, o le, o le tapega ma le le tapega, o le, o le tagata o la e iloa tapega, e iloa le, e iloa le tupuaga e, e amata mai ai ia, ia lona, lona, lona ola ma lona soifua. A. A o le tagata e le o tapega e peiseai e, se tagata foi e faatalale e le, a, e na te le o, e, e le o ago pe e le o, e, e le o mafaufau ma manatunatu agai i tupuaga o lona soifua. Lea e, e ala ai ona fai le faamatalaga lena a, a Paulo e faatatau i totonu o Israel. A. Mai tutusa lava lea a le ko nga, nga ai le vaega lea. Nga inu mo foi lava i le vai e tasi. Ia, ae ui lava ina inu i le vai e tasi ma ai lava i le vai e tasi, ia, ae toatele lava na fago. Amen. Ona o le taua la o le vaega lea na, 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 na tatou aumaia mai le vaiaso lea ua tea, e faatatau agai i le, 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 le filifiliga saoloto ma le loto fuatia ifo. Aua e manatua e le i faapea na, na, na faafuaseia le, ia, ia le tagata ina ua uma ona agasala. La e manino le, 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 le Afioga a le Atua na ua uma ona agasala le tagata i le Kenese 3 fuaiupu 15. A, na e fai e le Atua le faamatalaga i, i le gata ma le, ma le fafine ma, a o faalogologo uma lava latou ma Atamu. A, mo te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau ma lana fanau. A, so e manino lava mai le amataga e, a, ua vaeluaina le, ia le a foi le, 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 le faamaoni o le tagata i le amiotonu o le Atua. E le Atua e le i suia le amiotonu, a o le tagata lea ua, ua sui lona, lona faamaoni e faatatau i le amiotonu o le Atua. Ae ua, ua, ua aliae mai ai ma tulai mai ai la le faatinoga o le faavae mausali ma le, ma le le maliua o le, o le Malo o le Atua, o le filifiliga saoloto mai le loto fuatia ifo o le tagata, ona e le talia e le Atua se ifoga e fai faamalosi. A, lea la e ala ai ona taua le tatou le suesuega lea e faatatau i, i le taapegapegaga mo suiga, ina ia tatou iloa po o fea le mea e taula i ai le taapegaga o le suiga lea e finagalo le Atua e savali ai le tagata i le amiotonu, ia, ma lona eseesega mai le taapegaga lea e a foi e taapega ai le toatele, aua e foliga mai i le upu a Iesu e, to, e, e, va, e vatele le ala e tau i le malaia. E toatele foi e e o ai. A o le a lava apiapi, a, e toalaiti e o i ai. So e foliga mai o le faatusa lena o le vaapiapi ma le lautele e ka'u mai ai o le tagata e, e, e a foi e, e, e mulimuli i le taitaiga o le amiotonu o le Atua, e fai lana, e fai lana filifiliga mau, maumaututu, ae le i faaofi atu pe maulu atu i totonu o le mea vaiti. A o le tagata e, e alu i le, le alavatele, e le foliga mai e ano tele i ai lona mafaufau po o se mea e popole tele ai pe na la e na, la ua na na alu lava foi lea, a, ma alu atu ai lava i ina i le ala lautele la ea. So e, e taua tele le, ia le, le filifiliga saoloto, ia ma le loto fuateifo o le tagata i lana tapenaga mo le amiotonu. Amene. E taua tele la le mea lea Silafau, e foliga mai le lesona nei, e sao ai le faamatalaga o le tautalaga a Iosua i le vaiaso lea. A, ae le i mauulu mai ia suiga ia, ia tumau lava le tagata i le amiotonu a le Atua. A, lona uiga po o le a le suiga o mea o le olaga, e le tatau ona sui ai le tagata tusa ai ma le mea lea pe a faapea muamua le amiotonu, se saunoa mai. O le vaega muamua lea o le tatou lesona lea e faaulutala le sauni. Tolu tala ia e aumai ai i le lesona lea e aumai tatou te matamata i ai i le mea e tau o le le sauni. Tala muamua le tala ia Anania ma Safaira. Le sauni o Anania ma Safaira. A, le mafuaaga lea, o le manaoga sili lea e i ai i le vaega muamua lea o le tatou lesona. Ia tumau, fai mai le agaga o valoaga, o le tagata e tumau e pei o le nila i le pole. O le tagata lena o lea e manao ai le Atua. Aua ne i fesuiaia i suiga. E i ai suiga o le olaga e, ua foliga o lea ua tele ina afaina ai tagata. Talu ai ona ua manao tagata e taavale ai i le suiga lea. Faapena le mea lea na tupu ia Anania ma Safaira. O le manao i le tupe, lea ua le tumau ai le la taotoga na fai ai i le faatauina o le fanua, a ua manao loa e sui. Le suiga la lena, lea tatou tala masani, o le tala masani le tala le mea na tupu. Oo mai le tala ia Aperamo ma Sara ma Akala. E le i sauni Aperamo i le mea lea o le a tupu. A o le manaoga lena, e tatau ona sauni le tagata. Lea na ona tulai mai lava o le faaosoosoga a le tiapolo ia Sara, fai mai loa ma Aperamo, oh, pe manaia la lena. Lea na tupu ai le faalavelave na alu ai loa i le auauna fafine. Ia lea na fai mai ai le Atua, leai e le o le auala lena. E oo lava i le taimi e avatu ai e le Atua le tama. Tala mulimuli o le tala i le toalua foi lea o Sepetaio ma lana fanau lea na alu e ave ia Iesu e manao e nofo i le isi itu, nofo i le isi itu. Mai Iesu e le o ia te au lena. E le i sauni foi le, le, le tinā lea. Ua fai mai Iesu, tou te le iloa le mea lena tou te fai mai ai. O i ina e tau mai ai, e le i sauni le tinā lea i lana, i le mea lea la alu e fai. Ua manao e sui. Ae leai, e tatau lava ona, ona sauni lelei ma vaai ai i le tapenaga, se tapenaga o lana fanau, pei o le mea lea na ou fai atu analeila. E le i saunia ma tapena le tinā mo lana fanau, ina ia tumau aua ne i femoumouai pei o le faamatalaga a le agaga o valoaga. O le manaoga sili lea lea e i ai le tagata, ia tumau e pei o le nila i le pole i le amiotonu a le Atua. E peiseai la i le saunoaga i lau susuga i le toeaina ma le maimoa mai foi a le mamalu o le atunuu ma paaga o lenei polokalame. O le, o le, lea ua aumai le tala faataitai faatatau ia Anania ma Safaira. A, lona uiga, Aua ne i afai e tatou se mea e ofo mo le Atua, e le tatau ona toe suia le tatou faamatalaga, leaga e tulituliloa tatou e le Atua. A, ia o lea e momoli mai foi i le faamatalaga a le Aposetolo o Paulo ia Timoteo, o le tupe o le faapogai lea o mea leaga. A, ia aua o le tupe a ia? O le tupe foi lea na faatau ai Iesu. A, pe a tatou mafaufau lava, a, lona uiga, a i ai suiga o le olaga ma mea ua uma ona tatou promise ai i le Atua, a, aua ua i ai foi mea na promise le Atua mo tatou, ae le mafai lava ona liliu le Atua i lana promise, a, faataunuu lava e le Atua. A o tatou la, ia tatou maua le mea lea e finagalo ai le Atua, a. Ia lea ua e aumaia foi ia tala ia faatatau ese le taua o tala ia ua e aumaia. Ia aua e fai atu Iesu i le aualii ia e toalua e tama, e ke lua mafai ona lua inu, a, ae fai mai le aualii ma ke inu ai, ia, a, e o le, o le, o le, o le foi lea o le tapenaga o le suiga, a, aua e vaai atu loa e fai sina faigata le mea, ia mimilo loa ma sui loa, a, o lea ua tatou oo mai i le vaega foi lele, ua amata ona i ai filifiliga fai ma, a, lea ua oo mai i le vaega o le, o le olaga e sili ona taua, a, o le tapenaga la lea ma le sauniuniga, ia, mo le paaga ma le, a, leaga o le mea lea o le, e foliga mai o le, o le faaipoipoga Grace o le, e pei o le, o le mea lea o le faaipoipoga e, o le mea o le olaga atoa o le tagata. A, se aumaia se saunoaga e ao. O isi ia vaega taua o le, o le galuega amata a le Atua, lea na amata mai ai le, le talaaga o le, o le aiga tagata. A, aua o le auga atoa lena o le galuega a le Atua. E, o le, o le aiga tagata, o le vaega o le aiga o le Atua. Ia, lea la na fai ai e le Atua tatou i lona faatusa. A. O le isi la lea vaega o le faatusa o le Atua, lea e manino lava i totonu o le Tusi Paia e tele na, e tele na tatou le faitaua lelei. A. Ia, po o le tatou faitaua foi ae tatou te le manamanatu tele i ai. A o le manino fai mai le fuaiupu 27, ona faia lea e le Atua o le tagata i le fuaiupu 27 o le mataupu muamua. A. I lona faatusa. O le faatusa o le Atua na ia faia ai o ia, na faia e ia i laua o le tane ma le fafine. So o le, o le, o le faiga e le Atua o, le, o lona faatusa e lua vaega o le tane ma le fafine e le na o le tane. E le na o le fafine foi. A. Ia o le faavae la lena o le, o le galuega amata a le Atua, e le suia. Ia, e oo lava i le, i le gataaga, e le suia lava. A o la e i ai i totonu le, ia le a foi le, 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 le Tulafono o le taamilosaga o le olaga, e faavae i luga o le loto malie o le tagata ma lana, ma lana filifiliga saoloto, a, ina ia ona gauaʻi i le, i le, i le, i le galuega a le Atua. La e, aua o le faavae la e, lea e aumai i i e le Atua i le faiga o lona faatusa, ae faaatoatoa i le faaumaga o, o, o le, o le faamaninona, faamaninoina e a foi e le Atua o le, o le uiga o le tane ma le fafine, a, e tasi le tino. Na e aumai i le Kenese 2 fuaiupu 24. A, o le mea foi lea e tuu ai e le tama lona tamā ma lona tinā, ae faatasi ma lana ava, ona avea ai lea o laua ma tino e tasi. O faavae na o le, o le mafutaga faale-ulugalii e amata atu ai le tatou vaega la o le suesuega. E foliga mai ia te au le vaega sili lea ona taua o le soifuaga ma le olaga o le tagata. A, a o faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu foi i le taua o le lesona lenei. O lo o aumaia ai le tulaga o le afifi mai lea o le tulaga o le, le faamatalaga lea a Paulo i le muamua Korinito le mataupu e 13. A, aua e, e ese le manaia tele o le aumaiga le afifiina mai le mea lea. Lona uiga la, a o sauni le tagata e ia avea ma tino e tasi ma lana paaga, o lo o aumaia foi le faamatalaga a le Tusi o Kalatia, a, ua o fua o le agaga. Lona uiga, ia vaaia fua aliali ia o le agaga o le soifuaga o le tagata. A, e pei la ona tautalagia foi le susuga i le toeaina o le mea lea, ua na faia e le Atua le tagata atoatoa, a, tuu atu ia le fafine ia Atamu, o la e matua atoa perfect, a. Lona uiga la, a lea e faamatala e Paulo i le Tusi o Kalatia e ese le taua, o fua la e pei o fua o le agaga, o le olioli, o le filemu, a. Aua e leai se isi taimi e sili ai ona fiafia le tagata mai le taimi lea o lana paaga, a. Ia, ae o i, o lea la la faamautuina ai le amataga o le aiga, ma o le fatu lea o le aiga lea e tautala ai loa Paulo e faatatau le le alofa, a. O le alofa lea e le fetuutuunai le alofa, a. Ae matua matuai afifi lava, a. Talu ai o lea ua vaai atu i nai tatou minute, se saunoa mai Silafau nai minute ia totoe ona ma fai lea se tatou malologa. Faafetai mo le, lea ua tatou oo i le vaega lea, sauniuniga mo le faaipoipoga. O lea la e faamatala i i e Paulo, o lo o aumaia e Paulo i i le vaega lea o le tusi lea o le muamua Korinito mataupu e 13 fuaiupu e 4 e oo i le 8. I i le vaega lea o le tatou lesona, fai mai lea o le upu na i ai, E onosai le alofa, e le faaitaitagofie, e le tuuina i nisi le leaga, e le sailia e ia ana lava mea, e le fiafia i le amioleaga, ae fiafia i le faamaoni. Lona uiga, o le sauniuniga le o le o le o le o le sauniuniga i le suiga o le olaga agai atu i le soifua i le soifua faaipoipoina, e ao ina maua le mea lea. E ao ina toto ai le alofa ia i laua uma e toalua ia ua sauniunia. A le saunia la, a le sauni la i mau suiga ia, o le mafuaaga lena o lea e tupu ai nei faalavelave i le tele o aiga ma le tele o faaipoipoga. E ao ina saunia, leaga o le lesona lena a le vaiaso lenei, ia sauniuni mo suiga o le olaga. Pei la ona ou fai atu o le sauni ua uma loa ua leai se aiga, fai mai loa faalima na tau e le Tusi Paia le upu lea, ona tuua ai lea e le tane o lona tamā ma lona tinā, ae faatasi ma lana ava, e foliga mai ai i, e oo loa i le taimi o le tāua, ia sauni le tane mo le suiga lea, e oo lava i lona tamā ma lona tinā, e foliga mai i e sili, ia sili atu lou toalua. E lau lea taumatamata i ai i i, le foliga lena o le faaupuga lea i ai i i, tuua lou tamā, tuu lou tinā, ae alu loa faatasi ma lou ava, ma lau ava, aua o lea o le a avea oulua ma tino e tasi. E le o fai mai la le Tusi Paia e tino e tasi, e mafai ona tino e tasi oe ma lou tamā po o lou tinā. Ae pau lava lea o le vaega lea e fai mai, e te lua tino e tasi. O le sauniuniga la mo le avea o oulua ma tino e tasi, e tatau la ona matamata i faaupuga ia Paulo, e onosai le alofa, e le faaitaitagofie, e agamalu, e le losilosi, e le amioleaga, ae fiafia i le faamaoni. Lona uiga la, o le, le, le maimoa mai foi le atunuu, o le tapenaga lea e sili ona taua ae le i faia le aiga o le tagata. Ua moni le alofa o le tagata i le Atua. A, o fua aliali la ia vaaia, e fai ifo lona aiga, ua matua le toe mafai lava, aua e pei ona taua, ia avea ai ma tino e, tino e tasi. O le faafitauli o, o le sauni atu o, o nisi faipaaga ma fai aiga, ua tele le aiao o matua i totonu o fanau. A, e, e, pei o mea na, a o le filifiliga lea na tatou vaavaai i le vaiaso lea, o le filifiliga saoloto ma le filifiliga lea ua aumai e le Atua le auala e filifili ai le tagata. A, mo se tatou malologa puupuu i le tulaga o le tatou lesona lea ona faaauau laia lea mo le, mo le aso o le taua o le vaega lea ua tatou oo ai, ina ia motu foi le pa ua silafia e le mamalu o le tatou atunuu le taua o le suesuega lenei o le lesona e le gata i totonu o aiga, ia, ma le tapenaga, a, leaga e tatau lava ona tapena, aua ou te manatua le, le uluai vavega lea na faia e Iesu, a, ia, e tolu aso, manatua foi faaipoipoga i Kalalaia e, e fitu aso, ae tolu aso ae fai mai le faamatalaga ua uma le, ua uma le uaina. Lona uiga, e le i lava le tapenaga o le mea lea. A, fuafua foi lele, e taua tele le, le, ia lelei o le tapenaga ma lelei fuafuaga mo le taavale lelei, o a lava la suiga, ae tatou te tata i totonu o le moa o le ala i le mea e finagalo ai le Atua i lana amiotonu. Ia, se i tatou malolo puupuu ona faaauau lea o le tatou polokalame. O le faaauauina lenei o le suesueina pea o le tatou lesona foi o le faamoemoe faatatau i le tulaga o le taaviliga o le suiga o le soifuaga o le olaga o le tagata. O lea ua tatou oo mai i le vaega sili lea ona taua, ina ua aua e leai lava se isi mea e tulimatai ai aiga i lua susuga toeaina, o le faatinoina lea o le fuafuaga a le Atua e faapea ina ua uma ona fai le tagata, fai le faapoipoga, ia fanafanau ma uluola. Lona uiga la, e tatau ona tapena lelei mo le, aua afai na fanau mai loa Atamu, ua uma tapena e le Atua i aso e ono ia, ia mea uma mo Atamu. A, lona uiga foi la, o le mea e tatau ona fai e le tagata, a ua fai lana fuafuaga lea, ua to le alofa, tatau ona i ai le tapenaga mo fanau. A, o le fuafuaga la ne i, aua ne i i ai le suiga lea e finagalo ai le Atua, pei o le tatalo lea na tatalo ai Hana. A, e tatau ona tatou vaavaai totoa foi i le manaia tele le faamatalaga lea a Hana, o le tama lenei na ou tatalo atu ai i le Atua. Lona uiga, e oo lava i fanau o le aumaiga, totino i le Atua. A, o lea foi e aumai foi le tala ia Samasoni i le faasa lea na vavao mai e le Atua, aua le faaaogaina se uaina po o se mea e tasi lava le leaga o le Naseri. Lona uiga, o fanau o se mea sili ona taua. O le a se saunoaga Chris i le taua tele o mea nei o fanau? Ua o mea ia e lua na aumai e le tagata mai Etena, aua e manatua e lua vaega o le taamilosaga o a foi o o galuega faavae a le Atua lea na tatou taua mai i le amataga. A, ia, o le vaega la o galuega fai a le Atua ia ua tatou vaai i ai mai lona faavaega i le amataga i le faiga e le Atua o aso ma, ma tausaga ma vaiaso ina ia, a, ina ia mafai ona tuu i ai le tagata ma, ia ma, ma iloa e le tagata faitau ia le finagalo o le Atua e ala i taamilosaga o, o ana foafoaga ia ma, a, e i ai le sami ma laau o, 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 o i'a, o, o manu felelei, o manu vaefa, a, ia, o manu o le fanua, mea uma na e tofu lava latou ma le, ma le vaega e oo i, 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 i tino o le lagi, i fetu ma masina ma, ma le la, e tofu latou ma le galuega i le faaatoatoaina o le malamalama o le tagata i le finagalo o le Atua, a, i lona nofo ai i totonu o le, o le faatoaga na fai e le Atua ma tuu i ai ma, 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 ma maua ai lona avanoa e, e, a foi, e ai le laau o le ola ma ola e faavavau, ia po o le faalogotā i le poloaiga a le Atua lea na oo ai i le oti, lea ua tatou maitauina nei. Ae i ai la vaega taua ia na fai e le Atua i ina, lea ua, ua uma la le, ia le, ia le tofotofoina o le, o le faamaoni o le tagata i, i, i le Atua e ala i le, i le lona loto malie ma lana, ma lana faitalia i lana filifiliga. Ua tatou iloa ai laia, ua filifili le tagata e ai le laau. Ona agasala ai laia o le tagata, a, ia amata ai loa laia ona faataunuu le, le Afioga a le Atua e te lua oti lava, a. Ia, ae i ai la mea taua ia e aumai e le tagata mai i Etena ina ua, ina ua tuli ese mai, mai le fale, a, na sau le tagata ma aumai. O le mea muamua, na sau le tagata ma aumai lona aiga ua tino e tasi le tagata ma, a, ma lana ava. So, o mea na ne ia faia ae le i agasala. Ia, ma mea ua, ua ona faia ina ua agasala, a, o lea lava e sau le tagata ma tauave mai. Aua e manatua ana faapea e fanafanau ma uluola le tagata ae le i aia le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, tumu le lalolagi i fanau amiotonu. Ia, so o lea la ua, ua kolosi e le tagata le leiga lea, a, lea la ua sau i le itu lea ua agasala, ia, ona faafatua faataunuu laia e le tagata le, le a foi, le vaega e lua lea na ave i ai e le Atua o le faamanuiaga, ia uluola ma fanafanau ma tumu le lalolagi. A o le taimi tonu lava na faataunuu e le tagata le mea lena, na fai ai loa lea e le Atua le, le faamatalaga i, i, i le mataupu lea e lua, e tolu fuaiupu 15 lea na amata mai ai le tatou faitauga. A o le faaiuga o le, o le faitauga la ea o le a foi na te tuuimomoina lou ulu, a o oe e tuuimomoina lona mulivae faatatau lea i le fanau a le tagata. A. So fanafanau mai loa lea o le tagata, ua le fanau mai le tagata i le fanau na fuafuaina mo le tagata e, e amiotonu uma ana fanau, a ua fanau mai le tagata ua, a, ua i ai le suiga. O le suiga la lea lea e ala ai ona taua le tatou suesuega lea e taua i le tatou suesuega lea faafia, a, o lea ua fanau mai le, ia tatou fanau o le pepe meamea e tau aoao ma, ia ma faasolosologa matua ma, a, ia ma tau aoao foi lea. So, o le aiga le mea muamua na sau le tagata ma aumai mai Etena na faavae e le Atua. Mea lona lua na sau le tagata mai Etena ma aumai i fafo, a, e faavae i ai le, le taitaiga a le Atua mo ia e ui ina agasala, o le Sapati. A, ia, o le, o le vaega la lena lea na, na sau le tagata ma aumai i totonu o le Sapati ina ia iloa e le tagata o le Sapati lava e faamanatu ia te ia o le Atua na faia mea uma lava ia. O le aso foi lena e iloa ai le, le a foi le, le salamo moni o le tagata, so e mautinoa lava na salamo Atamu, ma, ma, ma faia pea e Atamu le mea lea. A o le vaega, a o le mea lona tolu, e sau le tagata ma aumai mai Etena i, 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 ina ua pau le tagata, a, e faatatau lava i le mataupu, i le fuaiupu lea 15, a, o le tuumomoina o le, o le mulivae o le, o le, o le fanau o le fafine, ia, ma le tuumomoina o le, o le ulu o le gata. A o le tuumomoina la o le vae o le fafine e faasino lea agai i le maliu o Iesu Keriso. Lea na sau le tagata ma aumai i le, i, i, o le ata na ave i ai e le Atua, o le fasiga o le tamai mamoe. Lea na tatou vaai lea ua faatino la i le Kenese 4, ina ua fai filifiliga a fanau a Atamu i le va o Kaino ma Apelu, a, i le faiga o le taulaga e iloa ai le filifiliga a le tagata i le loto malie, a, ona fai lea e Apelu le taulaga e faavae i luga o le, o le folafolaga o le Mesia, po o le mamoe a le Atua na fasia ae le i faavaeina le lalolagi, a, e faatuatua i ai so o le, o le, o le, o le, o le mafutaga la faaleaiga, e faavae i luga o lugalii ua, ua, ua tino e tasi, ua la salamo faatasi, ma ua la talia faatasi le fuafuaga a le Atua mo le faaolataga, a, e aoao ai a latou fanau, ina ia latou iloa ona faavae o latou olaga i luga o le taulaiga o le Mesia, e, e, e magalo ai le agasala, ia, ma faaolaina ai ma toe faafoi ai le tagata i le amiotonu o le Atua. Lona uiga la, leitioa la aumaia le faamatalaga lea i le muamua Korinito. A, e tatau ai ona toto le alofa i totonu o le ulugalii lea o le a tasi, aua e fai ifo tamaiti, a ua i ai le alofa o le Atua e mafai ona faatonutonu. A, o le a sau manatu faaopoopo i le vaega lea ae tatou te le i laa i le vaega. Ua ou manatu i le vaega lea. Lea ua uma le sauniuniga mo le faaipoipoga, tapena mo le saunia mo le faaipoipoga. Lea ua oo mai i sauniga e avea ma matua. Aua lea la ua uma le faaipoipoga, o le isi mea lea la a oo i ai le suiga o le olaga, ia o le fai o le fanau. Manaia la tala ia e aumai e pei o lea na e taua le tatalo a Hana. A, le, e le, na tatalo a Hana e aumai e le i suia e Hana lana tatalo. Na oo lava ina fanau mai Samuelu tumau ai lava. A o Samisoni, tala lea a Samisoni, e i ai le mea lea na tupu i i, talu ai na faatonu e le Atua matua o Samisoni, a, ina ia aua lava ne i oo ni mea e oo i le toalua o Samisoni ia faiava i totonu i i. Ae te i ua manao Samisoni e faiava i o, gaua'i loa i ai le matua, le tama ma le tina, talu ai, e foliga mai, e le i saunia mo suiga ia o le olaga. O le tala manaia e le o i i, a o le tala lea na ou tau i ai i le tagata lea o Iefata. Tagata lea e toatasi lava le afafine e leai se uso leai se tuagane. Ae ou te iloa le tapena o le tagata ta, na, lona afafine, na oo ai ina faataunuu lava. Foi mai Iefata i lana tautoga o le tala malamalama i le Atua, ae aumaia afanauga Amoni o le tagata e muamua mai i fafo ma lou fale faafetai ou te avatu e osi ai le taulaga. Ae foi mai Iefata ae foi, ae oso mai i fafo lona afafine. Tagi lotulotu le tamaloa e foliga e le i saunia mo le suiga lea. Ae faafetai i na lelei na aoao lona afafine, fai mai lona afafine, Lou tama e, ia e faia ia te au, tusa o lau tautoga ia Ieova. O i ina e tau mai ai, na lelei ona saunia Iefata lona afafine mo suiga o le olaga lea ua i ai ma le suiga lelei. Lea na faataunuu lava le taulaga a Iefata i lona afafine. Na osi lava le taulaga ia Ieova lona afafine. O suiga la na e tatau ona tapena i ai tatou tagata o lea ua faasolo mai i luma le faaipoipoga o avea ma matua, e tatau ona sua na tapena i ai mo suiga na o le olaga aua o lea ua oo ina fai le fanau. Na taua le susuga ia Chris, manaia tele le vaega lea sosoo mai i le tatou lesona lea faatatau i le vaega lea, lea ua aumai nei tala nei faatatau, pei o le vaega lea o Sakaria o le tasi lea faiga faitaulaga fai mai faamatalaga, e, o le ulugalii lea, e amiotonu i luma o le Atua, a, ae e pa le fafine e le, e le fanau, a, e mulimuli ane, lea na fanau mai Ioane le Papatiso, a, ma e na momoli mai e le tala lena sosoo mai ai loa ma le tulaga o le kaolina o Maria ma faaali ai le agelu, a, o lea la la ua maua ai le auga o le o le, o le vaega o le taua lea o fanau, lea e faataunuuina ai le folafolaga a le Atua, lea le Kenese o le mataupu e 3. O le a fanau mai le tama na te a? Tuimomomo le ulu o le gata. A, o le mea lea e finagalo ai le Atua, e toe aumai lava e le Atua le tagata, ina ia toe faaaliali mai lava le amiotonu lea a le Atua. A, ma e tatou te faafetai la i le Atua, e tatau ona aoao uma a tatou fanau pe a fagagau mai, latou o e ua sauni e fai aiga ma fanau. Ia aua e tau ave lava le fafine le le tamaitiiti se i tulou lou gutu ma le afi mai muamua i le atunuu le 9 masina, a o le 9 masina lena, leitioa la lea e fai mai ai le kene, a le muamua Korinito mataupu 13, e onosai le alofa, le, a, lona uiga la le mea e fai le tamaloa, onosai i kiga o le fafine, o le a le mea e fia taumafa ai le fafine, ina ia learn e le tamaitiiti lea i totonu, aua a ita le fafine, ia fanau mai foi le tamaitiiti e ita, e sao lena faamatalaga. O le molimau lena a fomai. O le molimau lena a fomai. Lona uiga la, ia, e fai uma lava mea uma, onosai. A, onosai, o a uiga faaalia o le taimi na, a ua aliali mai loa foliga o le tamaitiiti, lea fai mai Paulo, na ou tagata matua, a, na ou tamaitiiti, na ou amio faatamaitiiti, a ua tagata matua loa, ia ua tiai loa mea tamaiti. Ae aua lava ne i galo, o le taimi e fananau mai ai ma aumai e le Atua o loa taua i outou aao ma tatou lima, ia ua tea uma atu lava tiga. A, leaga o le finagalo lea o le Atua e faatino loa le mea lea o le tuimomomo o le ulu o le gata, ia ua uma tiga o le agasala. A, o lea ua tatou oo mai i le vaega sili lea ona taua le lesona, o le avea ma tagata matua. A, e i ai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo lea ou te mafaufauina i le oo i le faamatalaga a le tusi o le uluai Ekalesia i Efeso. A, fai mai ia le faamatalaga a Paulo, e, ua tatau ona tatou oo i le tumu atoatoa i le tulaga o le tagata matua. Se Chris, o le manaia o le vaega lea ua tatou oo mai i le mea lea o le avea ma tagata matua. A, ina ia silafia foi i le au suesue ma le maimoa mai mamalu o le atunuu. Aua o le vaega tasi lea vaega sili ona taua o le olaga, o le avea ma tagata matua. A. Ia, o le vaega lea e taua tele mo tatou aua o i lea tatou te taumafai e e ave i ai ia le tapenaga mo suiga, a. O le suiga lea ua finagalo le Atua e oo i ai le tagata, a. O le suiga ina ia toe oo le tagata i le amiotonu o le Atua. A o la e la e faasavali le tagata i suiga la ia, a, ia, o lo o tauaveina e le tagata ia lona tino. Lea o le a tau atu i ai le tatou vaega faaiu, a. A o le tino lena la e tauaveina le agasala, a. Ia, a o le tino lava lena e tasi lea e finagalo le Atua ia malamalama i ai le tagata, a, e tatau ona oo le tino lena i le oti i le agasala, lea na te feaveaia, ina ia mafai ai ona, ona oo le tagata i le, a, i le faafouga e tatau ona faafou ai ae le i, ae le i oo na, na, na oo mai le oti i, i le tino po o le afio mai o Iesu po o le fea o mea na e lua e muamua mai. A, so e taua tele le, ia le, le vaega lea o le tapenapena lea e fai mai le upu o le, o le a foi o le, o le faamatalaina e le Atua o le, o le a foi o le, o le fua o le agasala a Atamu, a, e te ai ma le afu i aso uma o lou ola, a. So e, e, e le mafai ona alo le tagata mai lona tiute faaletino, a, o lona savali lea i, i la le tino i le taimi o la e faasavali ai e le Atua le tagata ina ia mafai ona ia oo i le suiga o le a foi o le faaleagaga e toe faaatoatoaina ai le tagata i lona amiotonu. A, so o le, o le tagata e tatau lava ona galue le tagata e, e a foi e tau lava i le aso e uma ai lona, lona soifua ma lona ola, a ia ona mautinoa, e le o ana galuega e, e iu atu ai i le ola e faavavau, a o le galuega a le Atua i le tino tagata, iā Iesu Keriso, e faatuatua i ai le tagata se i oo na malolo, e ala ai ona i ai le faamoemoe o le tagata mo le ola e faavavau. Taua tele le vaega lea ua aumai e Chris le vaega lea o le lesona i le tulaga lea ua lea ua tatou suesueina le Salamo lea e 71 a. Ia lea foliga mai le faamatalaga lea sau i le Salamo, le Atua na ou fanau mai lava i manava o lou tina, a, ma ou laitiiti mai lava, a, seia oo ana taitai mai. Lona uiga e foliga mai, e i ai le isi fanau e tatau ona taua i le soifuaga o le tagata. Le tapenaga e le i oo atu i le vaega mulimuli o le olaga o le tagata, a. O le vaega lea pei se i, a oo loa i vaega ia o le olaga matua, e foliga mai pei ua leai se aoga o le olaga, a. A lea e fai mai le faamatalaga, o mea uma lava e fai i lou malosi e tatau ona fai, a. Lona uiga la, e tatau foi la ona tapenapena le avea ma ma tagata matua. A, ou te manatuaina le taimi lea na faigata tele ia Mose le nuu. A, ia ona fai atu lea o le ava o toalua o Mose. A, e te ia ko filigi koeʻiga alii tagata matua e e fesoasoani atu. O tagata ia e le e inoino le magumagu, e mataʻu i le Atua. A, tagata matutua, lona uiga la, e taua tele le soifuaga o tagata matutua i le taimi lea. A, o i lea e aumai ai fautuaga mo le manuia o le, a, le totonu o le aiga. Se saunoa mai Silafau o faasolo na faamaeaea le. O le tagata matua lea e tautala i ai, pei la o Salamo le, a, e foliga mai o le tausaga lea ua oo i ai le tagata i lona matua ua agai i le 70 ma e, o tausaga uma ia o lea na manatua ai e le fai Salamo le Atua i mea uma lava. Na, lea e fai mai ai, le, le Atua ia e faamalumalu mai ia te au, oe o lou papa, oe o lou malu, i aso uma, a, o lona olaga. Lea la ua, ua iloa nei e i le tagata matua, leitioa fai mai Paulo, ua oo loa ina ou tagata matua, tuu loa mea tamaiti, ae fai loa, a ua oo i le tagata matua ua tatau ai. Lea la ua oo i ai i le tagata matapena, suiga o le olaga mai le tagata talavou seia oo i le matua. Ia, te iloa a outou, a ua tatou nei lea ua ova i le 60, ua savali atu agai i le 70, ua tatou iloa lelei lava le uiga o le faamatalaga lea. I le suiga mai o le olaga sa i ai ma le mea lea ua i ai. O le manaoga la lea e i ai i le lesona, ia saunia tatou ina ia tatou oo i le tagata matua. Manatua foi le tala ia i le atalii foi lea o Solomona o ina ua tuu i ai le Malo. E o fai fautua atu i ai toeaiina matutua ae ae fai mai leai se i saili, saili loa i fautuaga a talavou, ia lea na tupu ai le faalavelave na taape ai, na vaeluaina ai le Malo o Isaraelu ia Ieropoama. Talu ai na avatu fautua. O lona uiga, o tagata, o le tagata matua, e tatau ona sauni tagata matua mo lona tagata matua. Ia. Taua tele le vaega lea ua tatou talanoaina nei ae le i faaiuina le vaega lea. E fai mai le faamatalaga a le Salamo lea 73, le Atua e, i le tagata matua lea, ua 70 tausaga, fai mai o le mea e tautau i lou gutu, o lau amiotonu. Foliga mai Chris i le mea lea, lea la faatoa toe foi lava i le faamatalaga lea o le Chris Salamo. Fai mai e muamua atu lau amiotonu, ae tagata matua loa, Ia ua tatau ona matua e matua faatumauina, ioe, faatumauina le mea fai mai o lou gutu e tautau lau amiotonu i taimi uma. A, lona uiga o le taimi sili lea. O le, e i upu a le atunuu faapea, e afua mai mauga le manuia o se afioaga foi po o nuu foi po o aiga. Lona uiga, e pei se i e faasiusiu ia mea fai o aiga, ia ma i tagata matutua, leaga o i e aumai ai le manuia ma fautuaga, aua o latou ia na latou faataavalea mai lava taimi o laiti seia oo i tagata matua, a, ia, lona uiga e i ai le tofa fetuutuunai, a, ma le tofa loloto, le tofa faale-Atua. Ia, o lea ua oo atu nei le taaviliga i le taimi lea e lea fai mai Solomona o le aso e fanau mai ai ma le aso e oti ai. E foliga mai o le lesona lenei, e tatau ona tatou vaavaai totoa i nai minute e totoe, leaga a tau loa le oti, tatou faapea lea e pei o le faamatalaga a le Aposetolo o Paulo, o le totogi o le agasala o le a? O le oti. Ae i ai le mea mulimuli mai tua i le faamatalaga lea, a o le ola e faavavau, ia, o le meaalofa sili la lea. Se aumaia se saunoaga e faatatau i le vaega sili lea ona taua. O le tapenapenaga lea, lea e finagalo le Atua ina ia aua ne i nenefu ai se tasi. Aua o le oti e le i, e le i finagalo le Atua e te'i le tagata i le oti. Aua ana faapea e finagalo le Atua e te'i le tagata i le oti, e le taua i ai e le Atua mai le amataga, e te oti pe a e, pe a e faia le mea lea. So, ma ua oo mai le oti, ua leva ona tapena e le Atua le tagata. Na tapena foi la e le Atua le tagata i ana afioga. So, o le soifuaga atoa lava lea e ola ai tatou, a tatou le, a le faavaea o tatou, o tatou ola ma le soifuaga o, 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 o le tatou foi lea aiga tagata i le afioga a le Atua, ia, e, e tatou te fefeoai ai lava aupagopago ma, ma tau tagotago solo e tau faavesega le, ia le soifuaga, a, ia, ae e, faafetai i le Atua e ui lava ina tau pagopago i le tele o taimi, a, ia, ae fesoasoani mai lava le Atua e iu ina tatou maua le, i le, le, le iloa ma le silafia o le Atua e tusa ai ma Lona alofa tunoa la e faaali mai. A, so, o le tapenapenaga la o tatou mo le soifuaga e, e auga i le oti. Ia tatou iloa, e pei ona faamatala mai e le Atua i le Tusi Paia, e iu uma lava tatou i le oti. Faatauvaa mea uma pei ona silafia foi e Solomona lea e taua foi o le isi lena vaega taua mo le tapena mo le, mo le, mo le taimi o le, o le, o le tagata matua. Ia e tapena mai ia e iloa a oo ina e matua, ia ua tatau ona iloa e pei ona tatou talanoa pea, a, ua e eseese le taimi o laitiiti ma le taimi ua matua. Ia, ia aoga le taimi o talavou, a, e aoaoina ai tatou pei o Solomona ua au loa i ai Solomona, fai Solomona, ia ua uma ona ou faataitaia uma lava nei mea. Mea uma. Ua leai se mea i lalo o le la ou te le i oo i ai, le i tago i ai, tofo ai, Amen. a o lea ua ou iloa, e faatauvaa uma lava mea aua e pei lava o le, pei lava o le pe o le meaola e faapena foi ona oti au. Ia o Solomona o le tumutumuga o le, o le poto ma le atamai na, na faataga e le Atua e, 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 a foi, e soifua i le olaga nei tatou te i ai. So o le tapena foi la mo le oti, e o tasi ma le tapena mo le, a, mo le taimi o le tagata matua, ina ia tatou tapenapena ai. Lea la e faatatau agai i le taimi lea tatou te i ai i le taimi nei, a, aua e pei o le auga lena o lea e saili lava tatou i taimi uma. Tatou nei o lo o masani i le feau mulimuli a le Atua po o le feau e tau e tatou o le present truth, po o le feau o le taimi. O tapenaga uma ia na tatou talanoa nei o le tapenaga mo le faiaiga, tapenaga mo le faifanau, tapenaga mo le mo le tagata matua ma le tapenaga mo le mo le taimi e oti ai, a, e auga uma i le feau o le taimi o lo o tatou i ai nei. Mai lea o le Afioga a le Atua, e matatau ia Ieova, a, ma avatu ia te ia le viiga, ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. O lea ua tatou aulia le taimi la ea e faatatau i ai upu na a le Atua, a, ia ma fai mai le upu a le Atua, ua pau Papelonia, a, ua mautinoa ua pau Papelonia, ua tumu i aoaoga temoni, a, ua faasese ai le tele o tagata. A o le faavae lea e faasese ai e le lalolagi, e le tiapolo ma le lalolagi le tele o tagata, a, o le suiga o le tapuaiga ua le faavaea i luga o le toto o le tamai mamoe, lea na tatau ona tatou aoaoa ai tatou fanau, a ua tatou aoaoa tatou fanau i a tatou galuega lelei, ia ma toaaga ai e atiae le olaga faaletino, e peiseai e leai se iuga. Ia, a o lea tatou te olaga uma lava toeitiiti oo mai le iuga, a, mai le Afioga a le Atua. A o la e pupū tatou loto i mea a le lalolagi e le tumau, ae galo ia tatou, a, ia le lofa tunoa o le Atua, ina ia oo tatou i le salamo. Tele o le taimi lea i le lalolagi lenei ua leai se isi o toe manatu, ua toe taua lena mea o le, o le tatou iloa se agasala. O le manatu lea ua i ai nei tagata, tusa lava pe te amio leaga e faaolaina lava oe. Ah, but that's so, foi lea, far mai le upu moni a le Atua. Ah, le upu o le Afioga a le Atua, a kākou le salamo, e kākou ke le oo a i le faaolataga a le Atua. So, kāua a kākou kapengapenga, ah, ina ia kākou malōlō ae, kākou malōlō i le salamo. Ia, Foliga mai la e te le i saunoa mai sau saunoaga puupuu a Silafau. O lona uiga o le mea lenei o le tapenapena o le tagata e maliu. Aua e, o le, o le, o le maliu ia ma le oti e le iloa e se tasi. A, e le iloa le tagata ia le taimi e oo mai le oti. A o lona uiga, o le tatou tapenapenaga o le oti, ia, ia mautinoa. A, lona uiga e oti ma le mautinoa. O le a fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo e faapea, e taua, o lou oti o le a? O le manuia lea, a, a o lou ola ua ia Keriso loa. E foliga foi mai ia te au, o le finauga lava lenei o lo o fai e le tiapolo pei ona saunoa ia Chris, le vaega lea lea e fai mai le tiapolo, se leai ke le ua, ke le lua oti lava. A, o lea la e aoao mai i le taimi nei, le mea lea faapea e le oti le tagata. A, ae mautinoa e oti le tagata. A, ua uma ona fai le Atua, o le aso e ke lua ai ai, guarantee e ke lua oti. A. Lei, faafetai o le, ona o le tatou taimi. Ae o le tapenaga lea o le oti, e tele tagata alii e se pe foliga e faatalitali se i matua faatoa tapena mo le oti. No. Pau lava lea o le tapenaga e amata mai lava i lou pepe e tau lava i le matua ma le toeaina. Leaga fai mai e tuitui lava le oti i faitotoa o tagata uma. Le upu e masani ai le atunuu, fai lava le, le moto, fai le matua. E le faailogaina e le oti. O lona uiga, o le tapenaga sili lava lea ona tapena i ai le tagata i taimi uma o le olaga. E mai le taitiiti, talavou, faaipoipo, faasolo atu ina seia oo ina toeaina, e tatau lava ona tapena mo le oti. Aua e leai lava se, e le iloa po o fea le mea e oo mai ai le taimi. Fai mai loa lea, aua o le mea lea, lea la e fai mai le upu a le isi faifeau, aua le poto e ola, ae valea i oti. O lona uiga, e tau mai ai i ina, e le i saunia le tagata lena mo le oti. Ae a saunia mo le oti, te poto e ola, e te poto foi e oti. Faafetai. Lona uiga la, e, o lau saunoaga e, o lo o faapea upu a le aposetolo o Paulo, a, amuia e ua oti, oti o ia Keriso, aua e amata i nei ona po, lona uiga, e, e mautinoa lava, a, le tapenapenaga. Mo le maimoa mai le malu o le atunuu, o lea ua tatou oo nei i le vaega lea, o lo o faamatalaina i le muamua Korinito mataupu e 15, o le toe fili lea e faaumatia o le a? O le oti. Ae i le, i le suesueina o le lesona lenei, ua uma ona tapena e le Atua, ua finagalo lava le Atua e oti. Leaga o le maliu o le Atua, o le maliu lea e mafai ai ona toe faatuina mai tatou e ala i le amiotonu. A o le tatou oti, e oti lava tatou ona o le tino lenei, o le tino agasala. A, tatou te faafetai ai i le maliu o Keriso na aunoa ma se agasala, ua mafai ona faaolaina mai tatou. Lona uiga la, ia, tatou tapena. E, e, o le mea nei o le oti, e le tatau ona toe tau ni aueue se isi, a, e celebrate ai le maliu ma le toe tu manumalo mai o Iesu. A, lona uiga o se faamanuiaga lea mo le faamoemoe o le aso e afio mai ai Iesu, o i latou uma o momoe i le efuefu, o lo o faatalitali atu. Afai o le taunuuga lea o tatou, e maimoa mai i mamalu o le atunuu, leai se isi taimi e tapena ai ma sauni ai. Sauni mai i le taimi e faiaiga ai, seia oo lava i le taimi e tagata matua ai, ia ma le taimi mautinoa le tuuina atu o lou soifua, ia ma o tatou ola i aao o le Atua. Lau faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e, o lo o soifua le lagi e faavavau, faafetai i lenei avanoa matagofie na matou suesueina ai lau Afioga. E le lava upu, le lava manatu, ae faafetai i le Agaga Paia i le fesoasoani mai i le taua o le taaviliga o le tagata ma ana filifiliga e fai, aua o nei mea uma le Alii e, ua uma ona e faataatia, o le mea sili ona taua, o lo o muamua lava lau afio ma le amiotonu ina ia faafoi atu lava le fanau a tagata i ou lava aao. Faafetai i lau Tusi Paia ma le Talalelei, faamanuia i le mamalu o le atunuu aemaise paaga o lenei polokalame. Maua foi te tasi avanoa ma se aso ua e finagalo ai, matou te suesue ai ma faatupu aliia ai lo matou faatuatua, faatalitali ai i le aso o lou foi faalua mai. Ia agalelei mai toe taimi o le aso ma le afiafi i lou suafa Keriso.